Hambai. Gotona chini oro je din theke complaint sokphaikha, case wngkha. O din horono chwng bono detain khlaikha Agartala NCC thanao. NCC thana theke chwng bono twi phaikha. Oro tubuma pore chwng bono court o forward khai 3 din ni remand tubukha. 3 din ni remand o chwng bono proper interrogation khlaimani pore pura gotna je, pura gotna bo khulugwi sakha. Gotna sama pore chwng chini executive magistrate so chwng sakhi ni bwskango bo jaga tamo khe gotna khlaikha, bo jaga bithi paikha, bo bebakno chwng khlai phunukha. Ar ei gotna jate sensitive gotna, omo hai gotna khub Tripura je kom wngo ba chwng omo gotna tei chwng mane joto pare chwng bono todonto khlai tongo, sothik todonto khlai tongo, sothik todonto khlai tongo. Emne je bo bithi boro boro paikha, koita dogano paikha, tamo tamo paikha, bo bo dogano paikha, abo hai mano mankha? He, paikha, je je dogano bo paikha. Bo tamo khe charikha, charimani pore o CC no bo jaga khibikha, bo bebakno chini executive magistrate sani bo nomna phunukha. Hwnkhe tabuk je puila bo je paimani Tulasikhor o je tamo paio hwn khwnamani medicine dogano, oro tamo paijak kha? Mo actually kunu ya bo jokhon bithi, urini bithi pai jokhon twlangwi thangkha, bo glycerin bithi, glycerin kaisa pai, omono khibui o uri bithi twlangwi bo boni buprangjwkni nogo beraina thangkha. Boni buprangjwk song jokhon berai tong, jokhon songlai tongmani phuru wngkhana bo sujuk nawi boni bwsa 1.5 bosorni bwsa no tei kaisa bono boni buprangjwkni bwsla Isaac bono twlangwi bo thanda paniyo ba cold drink painani twlang thangkha. Lamao bono 100 taka rang rwi pai twlang hinwi bo ri roman pore bono sujuk nai. O bithi no, glycerin no je bithi dai tonmani, o bithi no bo bwsa song chari rikha. Chini tonto wng lai manjak kha. Je bo uri bithi paima khe bo jaga pai, bo dukano bo biyang phaising abo khai? Omo Uttor Chebri, Uttor Chebri bazar o pai. Tulasikhor tam pai? Tulasikhor wngkha bo glycerin kaisa, glycerin ekta thok jatiyo. O jaga bo pai. Acha, acha. Hwnkhe tabuksa jotoi bono chari o bithi hinwi bo gosikha. Ha, pura gotna kha bo sikar khaikha. Mane bono sapulwi chari o agi swkang bari no planning khai sapulwi tlang thangmani. Bo bahai tabuk case rok bo bahai sogwi kha tei court o buphuru rogo tisajaknai bono? Chwng tini ni bisingo court o bono teisa produce khlainai. Tonto proper tonto choli tongo. Justice ma de mano bo bahai uansuk? Obono chini kortoibo. Omo hai gotna no jodi justice nani obono kortoibo. Omo bagwi ang elakani jara sakki ba jotono jate bono chwngno sohojogita khlaina bagwi ang koinai. Sir ni sinimung? Ang Inspector Dilip Debbarma, bortomano Champawar ni OC.